Asha for me ma obibia akwaba ede eba too much GHS so breaking news ene de ababe so yapno so nam de ebe so ene yem papa ni din de prophet Emmanuel Badu Kobi wa babontin ede nsem bi aba abetu edwa na de no de etu just saying I have never drank blood before. Prophet Owusu Bempa lied about me we ene nsem o de etu edwa na yem papa prophet Emmanuel Badu Kobi founder and leader of Glorious Wave and Power Ministry. Na enche bia na nanzan bia na yem papa Reverend Isaac Owusu Bempa din sembi bebetu edwa de nti a wone ne ba Emmanuel Badu Kobi wo mo ntem etimi atwe ana se wo mo enye eja ene oba ebiemu na no na wode etu edwa se Emmanuel Badu Kobi enchecha wode kire no ntete ya wode etete no enye eso na wo fa ye wo mane ye ade ye na chiwade se wo betu suma wo bekobo somso na no na chese ne ba Emmanuel Badu Kobi na ni eje ho a chese na ne ye ene ne ma ne nkrofo bia no metwo mo hwa na wo mo esusu se wo no na de sa entity ye no ma no enu nti no o ma ne ye na de se hu behia se ene se entity mu bi na wo se mba embra because Abraham no lot of crampo no wo mu empo den etete ye na se nipa wo hwe su ne ban bia wo da ne de na wo hwe na entimi emboa wo ana se enya de se ebetimi aye den ama wudwuma dia wudi akoso na hua ene hu behia se wo so wo betwe hu de afri no de se we atu edwa na ne den ama yem papa Emmanuel Badu Kobi prophet wa ba bontin a wo no so reacting against allegations ya level against him by prophet Reverend Isaac Owusu Bempa ho achese enkane na ko no na ye spiritual father no di etu eja esem no ma nipa bebre eti edi free nyame nipa ho no na se no ma aya na Reverend Isaac Owusu Bempa ekanu wote a na wasere because aya na wo no wonim dia aya na wo mo ekeka na Yesu krampo no ye accuse no se ode Beelzebub tumi na ne nyoma ne ho enko ne ba ebebre na susu ni nyina mu no mbu na bemu se wo beye ni nyankopon den adwuma na wono de wogira so egina so se wono oye genuine man of God wonyini wonyame entity ye ene nyame den anamo ensomu omane emfa ba bia se de enkofo binum eka de eche no na wono nsuso enya de se wo secret room bia woni fie a chese wo idols and say wode enyoma ense emfata ye de ekoho no na wono obetimi aka wosoro eni nyankopon se enya de se moja edi moja mpono wanum bi ewo atiasefo asasi su na enye no krenso na enye no krenso se ne yire ababa abeso ni mu red handed se onum moja ewo ni secret room enye ade se ebi ekoso nti de yem papa prophet Isaac Owusu Bempa eka ede afa ne huni nyina no entro ne eni kwan se Ghana for ede wo maso ekọ sa ensem no ehu eda na ne nyina enumguase a dodo na ehwe se wo mo edi ebegu eno na nso no de woni se nyame tia se na ne kratia se de enya de se bibia ye ka ede efa won ho no ebetimi abem enkofo eka we nyina se de be yo mo de be pray more followers ede a pray enkofo bebre wo mo social media handles so na nso so enya de se we ebetwe no ede free ni nyankopon entem na wono de wo ye na niji pa sem ni nyina ekoso na nyankopon so eboa no ema no timi ejina pintim odin sem we tu idwa na ebinom se brawen ana asofo jade wo keka no na wo enche ye bia kwampo wa wo de beto abontensen an na nyankopon se wo ba wo firi wanya ni ba bi kono wono na ye nyankopon pese won fa wo efiri wo honom na nyankopon hwa wo no wonya wadwuma wie ye no ntu no de fa ne ba nyame enye sa nyoma we enti papa Reverend Isaac Owusu Bempa de woka no woka no kre na no na ebinom enso ese ebetimi aba nso se de Prophet Emmanuel Badu Kobi ekano no krebi ebetimi abem because obi wo ho ma wo free na ate a eno be bi obeka o person de begu hu free de
wodi ebegu na nsu nyina mu ne yenhwe wo twebe no edura na ebehunu de wo ye eye nyame ba ne de wonye eye nyame eba na abusuafo ye free one man na ye di era eye anyontuo emu a eye gospel musician Celestine Donkor ene de waba bonten de eye nsem bi ababetu edwa wo chemu de ntia emema miensa na omo ye asofo wo na brabo mu wo reject eye wo mu nyina proposal na no no di etu edwa ese wo no die wono tama na wo babedru eye na ware kwaso no eye proposals e bae na eye 94 na nso so ni nyina mu ni kunu asese wono nete wono pem ene eye be ma na chese wonye nyame eye nipa na miensa akade no mu nyina eye nyame ana musini ana se nyame asofo na wo mo ba da bia na nyame eye a kire me sem na me aka kire me sese na me aka kire me sese the moment abekasa asem no pe no na chese wa disqualify wa ankasa because eye de ya wo nyame nipa na nyame aka asem na chene wo se wono nsusu no wonya eye confirmation emfa free eye ne ho na eno odin sem we atu edwa ewie yen Ghana fo bi no nsusu edin sem bi ababetu edwa se nka wokọ wa ware a wotiase na nka ankoye amfa ama wanka nya de so beba bontem abe make you proud of yourself say I so for ba wa brabo mu anya den wanfa the fact say eye wo yonko eye anyuntofo ene asofo bebre no aware na aware no ankoye amfa ama omo no eno enkyere se ye asofo aware enye se wonya wodiem na se wani age wo ho a eno nkyere se brabontem na begu eye nkrofo de ho efina na ebinum so se ade be we nkrofo de ho fin be na wogu ne de akoye ede amanum ena ode ababatu edwa enti wo hwe na de wakan woni no enya adwen a we enya ntokwa so enya bufu so wote an mo twe no eye tintin bia wo no de eye ni opinion ena wa hye ena the fact say anuntufo no bi so ababonte a ebinom so ababeka sem wo mo enu wo mo so wo mo ware eye asofo because no mo first say asofo aware na kebebo amomo music anase wo mo nyum to no akoso enti wo ka wodi eka ana wonim de wo ka enu nti na wo ka nti ni kwan say ye ma eye ne nsem no eye ade a eye boni bia ede emanu abusuafo o hwe eye ensem a prophet Emmanuel Badu Kobi wode ababetu edwafa allegations a eye yem papa anase ne spiritual father eye reverend Kobi bempa ekato ne ho so ene waba abonte be defending no ya den abetimi aka ede afa ene ebiem nso so ye ma me eye Celestine Donkor ono nso so ni nkyeremu efa eye asofo aware ho anase denti a o reject eye asofo miensa wo mo ba ne na se nka wo mo eba be fa eye anaso mbeje ne nsem aware a one pin so no den na wo so betimi aka ede afa fabra e wo too much in comment section e be kan ede amam midin ede Exp0se kapa makramo me dey Isaac Odwampo obetun afem the great ampo mbrembren wonu me nka mo ni hwe too much G8 mo ye too much na me so me ye amo fire too much GH we boy wate shout out to your fans and everybody who is watching too much GH.